Bonjour hei bei Miersch TV, wou sech an dëser Emissioun alles ronderëm de Vëlo dréint. Och wann dëst Joer den traditionellen Alles op de Vëlo am Mamerdall wéinst der Pandemie ausgefall war, sou stoung awer och dëse Summer de Vëlo dacks am Mëttelpunkt, wéi zum Beispill beim Vëlossummer 2021, wou d'Gemeng Miersch mat derbäi war, oder och nach bei der Aweiung vun der neier Vëlospist tëschent Miersch an Schëndels am Juli. Nieft den ville Méiglechkeeten fir den Hobbycyclist an der Gemeng Miersch gëtt et awer och ëmmer een ganz groussen Rendez-vous fir déi richteg Coureuren, an zwar den Tour de Luxembourg. An do sëtzt Miersch als Partner fir den Depart vun der leschter Etapp fest am Suedel. Ma ganz wichteg fir eng Stad wéi Miersch ass dat fir mech eng Image de marque. Miersch als Zentrum vum Land, wenn een haut gesäit, wéi den Tour de Luxembourg professionell sech opgestallt huet, ass immens wichteg, dat hei den Depart maachen. Mir hoffen eng Kéier och kënnen eng Arrivée maachen. Mee dëst Joer ass et souwisou net näischt ginn duerch eis grouss Strooss, déi opgerappt ginn ass an déi och elo geschwë fäerdeg ass an déi ganz schéin ass. A mir sinn immens frou, fir den Tour de Luxembourg hei kënnen den Depart haut hei ze ginn. Rocade Messine, Vicenzo Nibali, vainqueur sur les trois grands tours. War excellent. Ech weess net genau wéivill Joere mer schonn hei sinn, mee ech ka mech net erënneren, datt ech déi lescht Etapp iergendwou anescht och als Coureur fortgefuer sinn. Miersch gehéiert zum Inventaire dozou. Ma mir sinn all Joer frou natierlech hei déi lescht Etapp traditionell vu Miersch op Lëtzebuerg, vu Miersch an d'Stad ze fueren. Ma et ass schonn Aarbecht. Ech mengen, du gesäis jo hei ronderëm sinn d'Barrièren opgestallt ginn. Gëschter si jo zwou Ekippe vun der Gemeng Miersch, déi all déi Saachen op deene verschiddene Weeër Barrièrë stelle gaange sinn, hei op der Gemeng Miersch präziséieren. Déi wäerten och herno eis Aarbechter mat eisen Pëscherten wäerten dann op verschiddenen nevralgesch Punkten, wou Stroosse sinn, dat keen mam Auto driwwer kënnt, well mat deem ProTour elo däerf jo keen Auto méi op der Strooss si wenn de Coureur kommen. Dat ass alles eng Affär vun, mengen ech, vu gudde Wëllen. An ech maachen och en Appell, dat sinn och Gemengen, déi vläicht net dat esou agesinn, mä et soll jiddwereen hëllefen, well fir eis ass et e Räichtum, dat een dann duerch ganz Europa gesäit, wéi schéin eist Land ass, wat jo dauernd gefilmt gëtt, an och fir eis Lëtzebuerger Stad, datt si dat gesinn, wéi eist Land immens naturfrëndlech ass. An de Joao Almeida. Bonne chance et on se donne rendez-vous à la ligne d'arrivée. Bon, ech sinn eréischt zefridden, wa mer elo wierklech gutt de Mëtten um Lampertsbierg ukommen. Mir haten weider keng grousser Problemer. D'Organisatioun huet wierklech gutt geklappt an d'Zesummenaarbecht, meng ech, mat de Gemengen, mat der Regierung, mat der Police war, kann ech elo mol scho soen, virbildhaft. Wa mer elo haut gutt doduerch kommen a keng gréisser virkënnt, dann wäert ech den Owend natierlech e gudde Fazit zéien. Ech. Kann een, kann een dat esou roueg soen. Mee ech soen och direkt, well da wäerten déi verschidden Leit jo schmunzeln, ech fuere kee Vëlo, ech misst es jo vläicht fueren. An ech soen elo nach eng Kéier nach dobäi, mir hu jo elo déi Vëlospist, ganz schéin Vëlospist Schëndels-Miersch oder Miersch-Schëndels elo viru kuerzem mam Minister Bausch ageweit. Vue datt jo Miersch am Zentrum ass, ass et jo evident, déi Leit, déi aus der Minette, déi Leit aus vun der Stad kommen, déi Leit, déi vun Ettelbréck kommen, déi, déi mussen duerch Miersch kommen. A mir probéieren, esou wäit wéi et méiglech ass, a mir, gleeft mer, mir schaffen nach ëmmer drun, fir d'Jonctiounen vun alle Säite kënnen mat Vëloen ze maachen. Vun de Profien schalte mer dann ee Gank zréck a loossen et méi gemittlech ugoen, oder besser gesot, jiddereen no sengem Rhythmus an senger Form, an zwar bei der Randonnée du Centre. Déi war och dee leschte Mount an och déi start ëmmer zu Miersch am Park. Wéinst der Pandemie gouf et keen gruppéierten Depart, dat heescht d'Cyclisten sinn sou wéi se grad Zäit a Loscht haten am Laf vum Moie gestart an hunn sech op de Wee gemaach fir déi ronn 40 respektiv 80 Kilometer. Also ech sinn frou fir déi 14 Randonnée déi mer elo organiséieren, esou e Staff hannert mer ze hu well wéi s de sees, et ass effektiv bal onméiglech esou eppes ze organiséieren. Mir si schonn eleng effektiv ee ganzen Dag am Gaang mat engem Fléchage wou mer duerch déi 13 Gemengen dat auszeechnen, fir datt d'Coureuren sech net verrennen oder d'Cyclisten. An da wéi gesot ganz frou hei d'Joëlle, de Luc, de Friedrichs Luc, hei de Jérôme, dann hei d'Laurence an d'Nadia. An dann effektiv, dann hues de zu Béiwen och nach eng Statioun an si sinn all Joer eis trei Mataarbechter. Also et ass esou e klenge Selbstläufer dat Ganzt scho ginn. Mir hunn elo effektiv, wéi gesot, deen een Zelt, deen deen d'Gedrénks akafe geet. Ech menge mir hunn e Ravi z'organiséieren, da weess ee schonn, wat ee muss kafen, wéi vill ee muss kafen. Natierlech hu mer all Joer e puer Leit weider an wou mer och stolz drop sinn, datt der all Joer weider kommen. Mee dann ass et esou schwéier, well kee sech brauch virunzemelden, wéi vill datt de muss akafen. Awer mir hunn dat relativ gutt am Grëff. Bon, d'Randonnée fiert ee mat, jo, aus deem einfache Grond, well et Spaass mécht éischtens emol, et mécht een eppes fir de Veräin, deen et organiséiert. An dann om zesumme fuere fannen ech awer vill méi flott ewéi wanns de alleng muss fueren. Bon fir mat den mat de Kollegen e bëssen ënnerwee ze sinn, aner Leit kennen ze léieren an fir net ëmmer onbedéngt mussen alleng um Tour ze sinn. U sech et ass organiséiert an mat Ravitaillement ass dat bësse méi relax dann fir e klengt Tierchen ze maachen. Well den Tour ass dee virginn ass, also mir fuere souwisou mat zesummen als Vëlosvedetten, lo mat Corona ebe manner, mee awer elo wollte mer awer och erëm einfach Randonnéeën deelhuelen, well een awer och aner Leit kenneléiert an jo nei Tier kenneléiert. Dat ass virun allem esou de Grond bei eis, jo. Am Fong fiert een sou eng Randonnée mat fir awer trotzdem Kontakt zu den aneren Vëlosfuerer ze hunn. Et kënnt een ëmmer an d'Gespréich an jo eleng fueren, dat hu mer elo e Joer laang gemaach, annerhalleft Joer laang gemaach an Randonnéeë ginn et am Fong net esou vill. Dat hei ass elo Komescherweis hu mer op dësem Dag der zwou. Mee wéi gesot, de Kontakt zu anere Coureuren austauschen, dat ass immens wichteg. Randonnée, mir fueren ëmmer am Club mat. Ech sinn zu Ettelbréck am Club. Ech waarden och elo nach hei op d'Kollegen. Dat ass ëmmer, mécht ëmmer Spaass, eng nei Tier vläicht erauszefannen, déi een soss net fiert. An elo wärend der Pandemie ass de Vëlo extrem opkomm. Dat heescht, dat aus e puer Grënn, D'Leit hunn eppes gesicht, fir erëm fit ze ginn. D'Fitnesse waren zou. De Vëlo, dee boomt reegelrecht. An ech géing soen, datt d'Leit am Fong Vëlo fueren, si sinn an der Natur. Lescht Joer hate mer extrem gutt Wieder, dat kann ee vun dësem Joer zwar elo net esou soen, mee trotzdeem, de Vëlosport, deen huet en absolute Revival erlieft, besonnesch elo wärend der Pandemie. An wéi gesot, et ass een an der Natur, et ass een ënner Frënn, bleift ee stoen op enger Terrass, kann, et ass, et ass ee mobil, et ass wierklech, Vëlo ass, ass, also fir mech ass Vëlo Faszinatioun pur. Wat ass flott um Vëlo fueren? Éischtens d'alleng fueren, am Grupp fueren, Natur, on Plazen wou ee bis elo nach net war oder sou. Hei ass elo eng Géigend wou een, wou ech zwar elo relativ oft ënnerwee sinn, awer wou een an d'Éislek geet oder sou aner Plaze fir nei Saachen einfach kennen ze léieren. Déi Faszinatioun déi ass bei eis scho méi laang, also an eisem Grupp. Mécht Spaass, dass een dobaussen, et ass natierlech ëmmer e bëssen de Konflikt Auto, Vëlo. Deen ass ëmmer e bëssen nach do, ne? An et wär schéi, wann een dat iergendwéi e bësse géing an de Grëff kréien. Ech denken, de Lëtzebuerg ass eng Vëlosnatioun. Mir fuere gär Vëlo, awer méi, denken ech, mir fueren net gär mam Vëlo schaffen, awer éischter aus Spaass. Et ass ee flexibel, et kann ee sou wäit fuere wéi ee wëll, et kann ee just eng Stonn fueren, et ass, jo, et ass ee fräi um Vëlo. Bei der Streck si mer effektiv esou bliwwen, well et ass ideal, fir duerch déi 13 Gemengen ze fueren. Dat solle mer och maachen, well si alleguerten sech mat de Käschten dru bedeelegen. A wéi gesot, mir deelen d'Streck och an der Halschent eng Kéier of, fir Leit, wann een awer seet, elo sinn ech midd ginn, an da kann een ongeféier bei 40 Kilometer an déi aner huet esou 80 Kilometer ronn, déi ee ka fueren. Et huet sech e bëssen agegliddert an sech, datt mer zu Miersch am Park, well dat einfach e Lieu ass, wou vill Leit sech treffen, wou mer normalerweis ënner, elo ënner de Covid-Bedingungen däerfe mer keng Animatioun fir d'Kanner maachen oder esou, esou war dat ideal fir Miersch ëmmer ze soen, mir fuere Miersch fort a mir kommen och zu Miersch erëm un, wou se dann effektiv och an eng, hiren Ziedel, dee se haten, dee se an eng Këscht geheien an dann un enger Verlousung, en Tirage au sort, wou se sech da bedeelegen, wou se dann effektiv eppes kënnen gewannen an sech. Also. A schéi Präisser awer, muss ech soen. Et rentéiert sech. Jo, dir gesitt jo d'Hoer, déi sti mer zu Bierg. Also waarm drécke musse mer eis sécher de Mueren, ne? Ech kucke moies Thermometer an gëtt elo den Temperatur gëtt sech ugedoen. Waarm ugedoen mol, he? Et weess een ni, mee wa mer schnell fueren, dann bleift een och waarm am Fong. Dem Gefill no, déi eng fuere gär mat kuerze Been, och wann et kal ass, déi aner net. Ech fannen ëmmer wichteg, ebe gutt waarm ugedunn ze sinn, bëssen, jo, dem Gefill no, wéi een et gär huet. Déi eng schweessen och éischter, déi aner manner. Dat ass och, bon, loosse mer eis iwwerraschen, et kann een ëmmer eppes ausdoen. Dat ass eng gutt Fro. Ech hu mer oft schonn d'Fro gestallt, wann ech Leit begéinen, esou esou am Fréijoer oder am Hierscht, wa se mat kuerze Boxen an kuerzen Äerm kommen an et sinn 10 Grad. Also dat ass wierklech, Also ech doen ëmmer eng laang Box un ënner 20 Grad zum Beispill, ne, well et ass absolut net gutt fir d'Gelenker, wann een mat wann ee kal kale Loft huet. Et däerf een och net vergiessen, datt een och nach Géigewand huet, de Loft d'Loft also et fiert ee jo mat 25, 30, deelweis mat 40 biergof an do ass d'Loft, do kënnt nach vill méi Loft op op d'Knéien an op d'Ielebéi an esou. Wéi gesot, do gëtt et keng Fauschtregel. Et sinn der, déi si méi ofgehäert, anerer sinn et net, mee wéi gesot ënner 20 Grad Fueren ech ni kuerz. Souwäit also fir déi véierzéngten Randonnée du Centre an ech si mer sécher, Den Heng a seng Leit plangen och schonn un der fofzéngter Editioun fir 2022, dann och hoffentlech erëm mat Animatioun fir Grouss a Kleng am Park. An zum Schluss hu mer dann nach puer Vëlosbiller fir iech. An zwar kucke mer eng Kéier kuerz op den Taste on Wheels. Och dee war de leschte Mount an och deen ass zu Miersch fortgefuer an och erëm do ukomm. Taste on Wheels, wéi den Numm et seet, geet et do ëm Schmaachen op Rieder souzesoen. Deen Tour ass vun de Reichling-Bridder Lex an Laurent organiséiert an et geet hei iwwer eppes méi wéi 100 Kilometer dëst Joer an de Süde vum Land, wou sech dann bei de Sponsoren vun dem Tour mat Pasta respektiv Kaffi a Kuch gestäerkt gëtt. Dat Wichtegst awer, et geet nieft dem Sport an dem Spaass virun allem och ëm de gudden Zweck. An esou konnten de Lex an de Laurent och dëst Joer erëm en Don un Cycling for Health maachen. Cycling for Health ass eng Associatioun, déi d'Recherche géint de Kriibs ënnerstëtzt. Grousse Merci un d'Reichling Twins an all déi, déi matgefuer sinn an domadder déi gutt Saach och ënnerstëtzt hunn. An och beim Taste on Wheels wäert et da méi wéi sécher eng Editioun 2022 ginn. Souwäit also eisen Tour fir haut um Vëlo. An dann hu mer nach en klengen Agenda fir iech. Den 17 Oktober organiséiert den Mierscher Folklorgrupp Vallée des Sept Châteaux, dee mer hei op Archivbiller gesinn, en Workshop ënnert dem Motto Lëtz Dance. Am Veräinssall zu Recken gëtt et do tëscht 10 an 3 Auer mat enger Mëttespaus eng Aféierung an d'Folklordänz. Dir sollt iech iwwer E-Mail umellen an do kritt der dann och all déi Detailer déi der braucht, zum Beispill wat der sollt matbréngen oder undinn. Folklordanz ass fir jiddereen, et bréngt Fitness, Kraaft, Ausdauer, Mobilitéit, Flexibilitéit, Koordinatioun a wann dat nach net genuch ass, et mécht Spaass. Et gehéiert zum kulturelle Räichtum vu Lëtzebuerg an net zulescht hu se och nach flott Kostümer. Sou, a wann der elo iwwerzeegt sidd an e Sonndeg awer keng Zäit hutt, dann ass dat och kee Problem. All Donneschdes prouwen si um 8 Auer owes an och do kritt der déi néideg Renseignementer ganz gären iwwer E-Mail. Enn Oktober si mir vu Miersch TV dann erëm fir Iech do, ënnert anerem mam nationale Commemoratiounsdag, wou mer den Affer vum Zweete Weltkrich gedenken, an de Premier Xavier Bëttel mat der Inneministerin Taina Bofferding waren op Visitt zu Miersch an och dozou natierlech en Reportage hei op Miersch TV. Fir haut soen ech Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.